Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi bábba, beggún gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom así. Abot yián or mazé ek likí di yián ekká onoráre buzái dir táki, buzí faribán beggúne. A double standard game plan of CRPH on the crisis in Myanmar. CRPH e double standard game kélar de, double standard. Dui muk dui siyara loiro dase kélar game Bormar crisis or mazé. NLD, CRPH otóba NUG hono goi entu hono zone yó Rohingya representative mani no lo, gosi no lo. Te gosi no lo de yiánolla yián doubtful óiye, mani andacá uçí aiyér, tarár dase zin hotábatar ókkol hoó de manúic ókkol asé, tarár zin niki words ókkol asé, inor uore hotár uore, ar zin niki tará dase lekaleki ókkol goijjé, federal government banaibolla dase habostan ókkol banai, inor uore dase andacá uçí aiyé. Kiyólla buli hoilé, ere bútore Rohingyar dase Rohingya uggwá ethnic minority bútore uggwá majority. Hom mani, 130 zator bútore, homor bútore uggwá bec, becor bútore majority, minority r bútore uggwá majority ói baade héntu uggwá manúic no lo. Tóile English or mazé ekkán hotá asé, dase, "Action speak louder than words." Action hoó de íbaye hotáttu bec ham goré. Action hotá hoó hodiriya, ham horose hotá hoó hode. Hotáye hotá no hoó, ham horose hotá hoó. Tóile dase hotáye ham no dibou, hame ham dibou. Te yiánor duara video conference gorónor mazé Rohingyar activist ókkol loiyóre honó kessú ekkán bodoli no aníbou Rohingyar koumor masalar uore. Agar zodi ki Rohingyare no lode, táile honó uggwá member discussion or mazé Rohingyare no lode hísafe, parliament or government or mazé Rohingyare no lode hísafe, federal army r mazé Rohingyare no lode hísafe, Bormar dase zendilla niki ekkán future asé, bright óibolla, cúndor óibolla, yiánor mazé ói no aibó. Ehón añára dekír double standard game, mani game double standard dui siyara loi kélar de yián CRPH de NUG e, eta asé influencing gorer de, maincóre bekuf banar de, by the people of Myanmar, influencing the people of Myanmar, Bormar maincóre ar international community ókkolore. Zodi ki añára Bormar maincóre support goilleyó, Bormar manúic duk fadde, maredde, zulum hadde, inore añára support goilleyó, yiánor mani endilla no aiyé de ki añára CRPH ore support goijjum, endilla no aiyé. Kiyólla dase, ítara, ar dase endilla mani no aiyé de ki buli CRPH e añára public ore maredde yián añára support gorir mani, ar ítara duk der yián añára hoi maniyo, en no aiyé de CRPH e añárar maincóre, añárar activist ókkolore istemal gorí faribó, endilla mani no uçér. Montor tará estemal gorí zar to get into their destination, tarár destination or mazé tará foóñsibolla, tarár monzilor mazé foóñsibolla, háli ki honó Rohingya representative ore no lo, honó Rohingyare no lo, ero board or bútore, member or bútore, minister or bútore, hottú ói fán. Ítara ki gorér buli hoilé, tará tricking gorér ideology. Ítarare muntu aní, Rohingyare media ókkolor mazé aní, video conference or mazé aní, fura duniyare ki dahár, suk mazé, suk bandir diri, fura duniyare suk bandir. Rohingyare añára support gorí, Rohingya añárare support gorér, soiya añára tarár dase zin niki ese tola, Dunkin Sattar asé, ar oinno manúic asé, Australia ttu asé, Borma ttu hozar asé, endilla gorí dase zin niki, endilla gorí giya gorér, baattu gorér, endilla ze tará video conference or mazé uçí aiyér. Toi hín daháito sádde ki buli hoilé international community ókkole duniyare añárare Rohingya support goré, ya, tuáñra só añárare Rohingya support goré, Rohingya añárare diyum. Uggwá ki gorér de? Uggwá dase suk bandiya kéla kélar de. Bekufi kéla, bekuf banar de. Háli ki, en kiyólla hoó zade, kiyólla buli hoilé ítara words e de pen or uore aner de, lekár uore de, hátár uore, montor hamor uore, ze tarikottu dóra CRPH boinne. Hé tarikottu dóra aijjó foijjonto fán CRPH or honó branch or mazé, honó department or mazé Rohingyare no lo. Brother buli hoór, sister buli hoór, military ye genocide goríbolla hoiyé buli hoór, hín ki hoór de, hín hoiyé de kiyólla, hín beggín uggwá double standard game. Te line or uore de añárattú ucá ta foribó. Añárattu aijja Bormar military ók, itará ók, añárattu hámaká de asé mozbut gorí diya foribó añárar mosolar uore. Ar de asé ziyán niki itará CRPH or mosola asé, itará hono aijjó government no boni baade yó, endilla komzur ói baade yó, tará foóla sáton border mazé tará yián faiyé de ki buli hoilé, añára duniyar mazé duñrile foóla sáton mazé Rohingya hoóde ba añára rukawat bonibó, fura duniyar mazé Rohingyar babote sual goríbo. Hé hísabe tará zimmadari de félaiye, Rohingyar babote, Rohingyare goijjé, en goijjé, on goijjé buli hoi de félo, brothers sisters buli hoi de félo, en gorí uggwá game plan ainné duwa. Noóile sóiyi sóiyi tará double standard no óito buli tará hámaká Rohingyare tará dhagóttu loito. Rohingyare loi no faron, 1982 citizenship ore báñgi no félon, cancel no don, 2008 ore cancel dibolla habos nele faron. Rohingyare Taiyanta buli hoi liki no don, Rohingya our brothers buli hoi don banain loi ham no óibo. Ere bout kessú politics ókkol soler de hísafe añárar zin niki murubbi ókkole zaiyóre tarár loi conference ól gorér, video ól gorér, ítarattú añárattu honikkattú hono zoledde no, furedde no. Átalla taráttu yó tura mura báfa foribó, mosola ininore tará misuse no óibolla, tará sóiyi sóiyi koumolla zin Rohingya tarár loi uçé boçé gorér, tará Rohingyar koumolla báfe de yián añára yó buzir, Bormar mazé mare de yián, mazé Rohingyattu gola foribó de yián añára yó buzir, montor uán buza foribó, taráttu hono side or mazé Rohingyare reality ore, mosolar ore, hakikotor mazé action ore Rohingyare no gola de yián. Arkanottu Amir sábe Arkanottu abas diyé Bormar fura koumore, Bormar military hukumot ulda tíyaibolla añára yó así en hoiyé, híyan eddur hotá kafi buzí loó foribó. Ere bútore añí federal army mazé goillum de hotá yián hoó no fore. Te héçe uttú ar motto ar suttor futtu yó de asé udun statement nelaiyé, ar suttor keddo noto giyan hotá soler ore nuaiyér. Aiccé de ki Rohingya torfottu statement nelaiyé, ar suiye, ar sur letterhead loiyóre. Toke to noto koba yián Rohingya onora ki bafo, ki bafo, ki na bafo yián nuaiyér hotá. Aiccé de onnan likké, direct likké de ki federal army mazé golibolla likké, federal army sa buli yó likké, federal army re support buli yó likké. Uggwá example di hoi de. Héçe yó de asé ki buli hoilé hono Rohingyar giyan nai. To átalla, átalla in añárattu hono aijja CRPH or ulda ói zagói forer, military or ulda ói zagói forer, ulda, utar ulda, itar ulda, yián no. Montor double standard game ininore sa foribó, fura duniyar mazé zin niki añára, añára, añára gorér, nela gela gorér CRPH e. Rohingya rasta no bonibolla, taralla siri no bonibolla, de asé, siri no bonibolla, hátta no bonibolla, taralla kella, hátta bonite, háttattu faida fa foribó, háttar dam asé. Siri, siri bonite, sirir kessú dam asé. Onora Rohingya koumolla tekko di hísafe, hámaka bargaining, negotiation, hámaka de asé kessú na kessú agreement or mazé ta fore. Toi zin niki agreement goribolla sa, zin niki Rohingyar koumor mosolar uore sóiyi sóiyi political actor ól asé, itarar loi uore CRPH inine uore boro goribolla nasa. Zine public support gore buli hoi itarar loi hotá hoó, in loi uore itara ekka most gorer. Mani ki goitto sadde? De asé, duniyar suk bandito sadde. Átalla ailla bina zaiyóre de asé, zine video conference gori faror, onorare ar video conference or mazé buli no, onorar loi hotá hotá no hoibo, de endilla surot gori felaibo. Átalla meherbani gori onora rasta bananottóro, duniyare daháiyóre, duniyar uzu tarare debadonottóro, taralla rasta banai donottóro. Taralla onora ki goró? Question, answer, agreement, in beggín nal goró, ar añárar manúic golabo. Duniyar mazé duan ekkanar mazé besa kina goríle, tiya no dile mal kela dibo? Onora zai zai goró de asé, duan mazé zai boóde, hoóde, duan mazé support goróde, hono kessú ekkán political platform or mazé hámaka kessú na kessú lenden táke. Lenden sára onora ibá ki gorór? Onora koumolla báfodde yián buzí farir, montor political situation or mazé wrong ói zargói de yián dahá zar. Kella hono side ottu aijja CRPH boinne dóra Rohingyar koumore hono mikká loiyé de dahá no zar. Aijja Rohingyar koumore CRPH e hono mikká loiyé de dahá no zar. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.